Paushede Yumpam Oiba Maroi Pau Karab de Taujari. Koubru Lam Reserve Forest Area ne Mi Khundaba Yade. Koubru Singkong the Logi Wangmother Bui Kupu Kana Kunda Sinduna Aranba Sasinaba Puari Sagatuna Makogi Mapa Mapugi Auropamni Lapamni Iduna. Claim Toriba Asi Aranbane. My tasting a sing Pauropam Oriba Koubru Kubamasi. Yauna kilometer contra Yenba Konma Pamsing Reserve Forest Area Gaman the Lay. Document the Yauba Jumpam Oiba Pau Asina High Mount Koubru Asikumja Singamagasapa Humbogani Pange July Hum the Indian Forest Act 1927 Section 20 Makada Reserve Forest Area Ada Manipulating and Louthokpagi Had a Singchang Paringasi Kanglatombi Kangpopi Reserve Forest KKRF Haiduna Square Mile Nipuki Park Sauber Lamwena Kumza Lising Amagasapan Humpogamathiki Me Mangada Reserve Forest when proposed to Kibane. Reserve Forest Louthokpagi and Kangron Matung in Indian Forest Eki Section 4 Subsection 1 Matungina. Forest Settlement Officer Reserve Oiragani had a Louthokpada Akui with the Tariba Kunjasina. Tarakpa Objection Sing Yanglaga Kuntariba Kul Singilam Kagauraga. KK Reserve Forest Louthokpa Matam the Square Mile Control Doikilam Oiraki Aire. Reserve Forest Area Boundary Leptokpadasu Awang the Impal Taminglong Lambi Kada Kumthong Lok Nongsupta Koubru Singdol Parek. Masida Mitre Sing Senglaba Lifehamling Saruk Yaure. Nongpokta Tumkong Lok Tagi Gentrakba Isil Matang Tiankriba Konglam Pop Sing Kongi Lamsing Aire. Documenting Asigi Matungina Arbel Lamsing Asigi Manunda Kanakumba Lanai Mui Amadana. Forest Department Gi Ayaba Yaudan Uyanba Lawu Ba Lam Kopsin Bayade. I think Basiki milk the Reserve Forest Louthokpagi Matunda House Reserve Forest Ase Tanglup Karana Kul Semgale Reserve Forest Area Mafum Cambrum the Lam Kopsilakle Masidaki Handok Laduna Mangpadraba Koubru Lightning Togi Kubum Popomana Bahonarcle Masilagana Maril Pandabaki Topane Reserve Forest Area the Jum Sajiliba Sar Sajiliba Amritongan Tongan but Tabak Torm Kitamak Lam Kopsiliba Lady Basing Asit Takaipam Togi Aina Hypakaucre. Amrum the Koubru Singdol Dagi Nongchuk Tangbada Manipur Langa Forest Department proposed to Reserve Haiduna proposed to Duna Kumza Lising Amagasapan Umputara Turuki July Kuntare Tage Lam Kopsin Batingre proposed Koubru Reserve Lamdi Awang Dana Adai Lok Kadanat Nauki Lok Nongpokta Koubru Singchak Nongjubda Adai Lok Amasum Nauki Lok Ne Asumna documental Leirmba Mayek Sena Koubru Singdolki Nongpok Amaso Nongsubasi Manipur Langa Lam Oire Masida Indian Forest Ekis and Kanglun Sing Sanari Iba makes Sena Lady. State Government Housing Forest Department Get Ayapa Yaudun Koubru like from Lenbo Archaeology Mafum Oina. Louthokpagi Akaipalite, Kanagumba Lanai Biosina Reserve Forest Kilam the Lam Kopsilak Liba Kundasin to Lamgi Mapuni Ibadati Low Laitaba India Mafam Amada Haikadaba from there. Forest Department of Kutung Bunaduna Masagit from Tok Bombatok Tork Tabadagi, Watok Lantok Sing Asi Torapani, Tampaglam da Forest Ek Amsung Rul Chanabugum, Langol Reserve, Sinkai, Sing Reserve, Amade, Tampak the Naknaba, Lapama from Sintalam Kopsilaba Sing Tatok Pangamlaga, Singilam Dana Kangsin Usinatan Laripatagi Kambu, Amagi Mapa Mapogilam on Torapane, Masi Texak Manipur Lengaki or from Toge. Amorumda Sahi Asigi Marstada Manipur Legislative Assembly Hill Area Committee na Hariba. Committee Asigi Ayaba Yaudana Singilam Kanagumba Amada Pitok Panatragana Reserve Forest Singbo Oibiyaroi Haiba Wareb Logre Warebasiso Manipur Legana Atumuk Yagadoribra Ibasi Miamna Wang Am Oina Hangam Toge Atopapau Amadana Maheiroi Sanaton gi Misi Mobile Amadi Tablet Tagi Data Louthokpagi Ayaba Kota Pikhre However Mars Tara Magada Rems Hostel da MBBS ki Mangasuba Semester Damliba Maheiroi Atopam Sanatona Singingai Oibamong the Siramkibagi Tokdok Aduga Mari Renana Case Adugi Iwana like Kitabagi Mobile Amadi Tablet Tagi National Institute of Electronic and Information Technology. Kohima Kusamduna Data Louthokpagi Aina Tarakiba application Amangasi Judicial Magistrate Impal West Ayaba Pikhre. Misi Adugi Ayu Oiriba MPS Thomas Thoksam. SDBO Lampelgi Maketiki Court Pesin Kiva application Aduna Palibade. Salibasahi Aski Mars Taramagada Rems Hostel the MBBS ki Mangasuba Semester Damliba. Kurai Tangjam Laikai Digi Sanaton Athopam Sahikunitui Suraba Maheiroi Ama Zen Hostel number 3 gi room number C15 the Thori Yanduna Leirmba Hospital Asigi casualty the Pokatuna like another Honabada Kanbangam than a Sire Ibagi Pau Ama Namida Dugi Noctil Pung Ani Minute Tarama Tabamatam the
रिम्स की पुलिस बैरेक की मेके दगी लमफेन पुलिस स्टेशन दा पाव पिरखे थौदोग अदुगी पाव हेक फंगबगा पुलिस स्टेशन की टीम अमा थाजिंदुना महिरोई अदुना थौरी यालंबनी हरिबका अदु थोंग लोनसिंदुना क्राइम सिनसिंग मंगनतरा पंगाक सिंदुना थमखे लोइना लाइखिदबा महिरोई अदुगी हक्सांग अदु मोबाइल फोरेंसिक यूनिट इम्फाल वेस्ट ना कैजुअलिटी मक्तदा यंगसिनखे मदुदा असी भागसांग अदुगी मखुद अदु सामतुगी थौरेना तुंगुनरमखे अमदे मकोक अदुना अवांगलोमदा ओलगा लेरमखे महक ngaksam amadi nangalda sokpagi mami leramke amadi khongchada I thoklamke asi bhaksang postmortem tawraba matungda mari leina basingna misi adu thori janba oigani haiba mat phongdorakhe mobile forensic unit ki scientific officer dagi phangba crime scene investigation report ki matungin nasu misi adu thori janbana oigani adu manam atau karamna jankhibanu haiba adu di chapchana khangba ngamdri haire laikhidraba mahiroi aduna pairamba mobile amadi tablet ta yawriba data singa du lauthoknabagi damak National Institute of Technology and Information Manipur go khusamnaduna lauthoknaba honabada sungam khide Seragasida hadba mobile asi tablet adu mobile amadi tablet adu CFSL Kampur Assam da thajarubadasu data singa du lauthokpa ngamdre haina amuk thadorakle phiba masida NIELET Manipur ki mari leina basingi mai kaidagi NIELIT Kohima da matik chapa khulai sing Leiba maramna institute adugi mating lupa tangai fade aiba pautak pirakle maram asena laikhidraba mahiroi aduna pairamba mobile amani tablet tagi data sing lauthokduna misi asigi langla langjin puthokpada mating hoigane masigi damak kohima ga NIELIT ga punna hariba thabak adu pangthokpada ayaba bibiu aina ayogi application aduna makhatana pankhe loinana code asena fair adubu kupna yenglaba matungda case asi data ningthina phangba ngamdabadagi loisinba ngamdana leiriba asigi yenglaga ayogi application adu ayaba bikhibane sanabagi pau amada T20 ranking da Pakistan ki Azam ani subara haigat khre India ge Kohli manga subada leire International Cricket Council ICC ne ngasi laukthokiba T20 batsman ranking da Pakistan ki nopa cricket team ge captain Babar Azam ani suba position da haigat pangam khre India ki Virat Kohli position haigat pangam dana manga subada lengdana leire Pakistan की कैप्टन बाबर आजम हदक जावना फजबा परफॉर्मेंस उत्पंगम दुना इंडिया की कैप्टन विराट कोहली की मोहत सिंदना ममांगी सेउलदा नुपागी ODI प्लेयर रैंकिंग अहानबा मफम कनखिबने मसिगा लोइनना सेउल असदा अपडेट तौखिबा T20 बैट्समैन रैंकिंग द पाकिस्तान की बाबर आजम ना अहमसुबा T20 मैच द रन सामा कुनिथुइ लौदुना ऑस्ट्रेलिया की अरुण फेंस इंथुरमलग अनिसुबा पोजीशन द हाइकेट पंगम खिबने बाबर आजम पॉइंट निफुगा निपान फंगदुना टॉप रैंक ओइरिबा इंग्लैंड की डेविड मलान की मतुंग द लेire Babar Azam point nifuga nipan phangduna top rank oiriba England gi David Malan gi matung de leire Pakistan Zimbabwe ga jumsa khasana mitagi sanaba awgadariba match awge series asida masagi sahi kun ga taruk suraba Pakistan gi captain Babar Azam na top rank de lebgi asoba khudong chaba ama leiragane Azam mamang sahi gi November thada top rank oiba ngamkibane Pakistan gi atoba batsman Fakhar Zaman su ODI ranking da hagat pangam batanatana T20 ranking da su mafam taraka tareka katuna kuntragom doi chuba position da leire Magna handak da sana kiba match anida out oidana run nipan amsung humpulo bangam khibane maga tarakba atopa pau amadana junta attacks in the mil lak aniga lising yang khairom lanje nakre Myanmar military junta da anti coup protesters sing mathakta chathaba namthabagi operation of yoi million ama gi mari thokpagi saruk amarom mahima kai thaduktana lanje nankre haina ngasi jum sakai sanamita United Nations Writers and Boy amana po haikre Civilian losing bi ong san chu si batan thoki ba February amagi military ku aduki mayukta paktak na miyam ge demonstration sing thugai ba military na mi si ba yap por sina ba hengat anke Myanmar monitoring group amagi matung in haujuk phabada yam rabda mi jatret kuntra kani pan hat khre amasung political bandi sing oina mioi lising chahum jail sing da awa ba khangle lekhon sing ge matung in da military junta gi attack sing na anana Myanmar mioi milen amagi mari thokpagi saru amarom mai makai tagi lanjen han khre haibasi Tabada akiba poki and Myanmar da human rights ki phibamgi matangda US special rapporteur oriba top Andrews ngasi tweet tawkhe atop pau amadasu Delhi ge oxygen crisis ke nini subhanamita hospital marida medical oxygen loisalakle Delhi hospital home amakasu oxygen ki sathi na awat palaire haina phongdokre amasung Haryana government na border oxygen tanker sing thingkre aike San Esteban Hospital, Holy Family Hospital, Amsung Char, Iren Hospital na makoy supply pung karaka ki ngaire aikre. Masigi asobo wari asiki quite imaroi bawafam tarade. Delhi na Faridabad ki Lambida Lakpa oxygen tanker amalut toukhre hain Haryana na maran sikre amasung makoy ki tanker singidamak police protection pinana order toukhre.
State Health Minister Anil Bijoyna Aike Aikoina Aikogi oxygen adu namduna Dilida Hana Piba Tale. Hanbada Aikogi Matauta Basing Bu Aikoin Mapung Pan Gadabani, Madugi Matunda Atopasing the Pigadabane. Diligi Holy Family Hospital Gate Director Father Zosta NDTV da Aike. Anaba Sambirum oxygen supporter Lai Amazon Vidangwarum Popaki Makogi supply lady. Makogi supplier Weriba Paridabata Labor Company Amanamataki Peter Pachatang Paladona. Makadana oxygen ambata putorogo Abia Kidre Adam Hangna Hike. Saint Stephen Hospital Doctor Amana Hike Makogi Anaba Samanga Lay Amsung Subnagi. Pung Ari Katagi oxygen lady, oxygen adu Haryana border Tingdona lady, Hanamang Hike. Intrafund Apollo Hospital the so oxygen supplied upon Batopadagi, Matang the Wakanakre Amasung. Myanmar Makogi oxygen stock adu Subnagi Pung Taradagi, Taraganitoi Power Kataki Aire Hike. Hospital adu the oxygen the Tangjaba COVID Anabasum Yankai Hanalay. Thagadu Jamna Kudung Tingai Jona namely Araduna Apollo Managing Director P. Sivukumana Ike. Maduna Ikogi Anabasingi Damak Akandana Oxygen Dependent Oiber COVID-19 Anabasum Yankai and Bagadamak Jamna Kudung Tingai Wagane. Mamanga Mukta Yoki Dabasang the Hangala Kraba COVID Anab Amagatonaba one Honari Badilina. Oxygen Award Pasatina Lady and Apungo Krabane. Narang Deputy Chief Minister Manis Sisodiana Oxygen Losilak Laba Private Amazon Government Hospital Cameron Kilisamba Ponke. Oxygen supplier INO X na Uttar Pradesh da liba makogi branching dagi supply sing thadokpa haibaduna law and order ki phibam ama thogan bayai hairaduna supply sing tharu ya khide aina ngarang urban graduate government Delhi High Court ta haike ngarang Delhi da maru ebo hospital home gi supnagi pung khura gi Konnana oxygen leke aduga GTB hospital gi na pung mari gi supply khak leke aina Max hospital amasung Kankaram hospital na makogi su oxygen gi out palaire aikrabagi pung khara gi tungda Delhi Health Minister Satyendra Jena tweet okay. Indonesia Nebina Crew Yankee Humdoka Luinana mangkhiba Submarine ama thiri. Indonesia ki military na ngasi sagol sinamita Malem ki itat ki torbandagi chathok laga leiba ising lamsing da naval exercising bangtok pada crew Yankee Humdoi tongkhiba Submarine ama pau phauna bagam khitrabagi matung thibagi thabak satari aikre. Madu thinabagi dabak Navy na itat adugi awangthang ba torban manakta langi jahasing tharakre amasung Jumlo Nabasing Singapore Amasung Australia the Sutang Magna Ayakre Aina Indonesia ki military chief Hadi Zahajantun Pauge agency F Fida Ike Mitre Satret Romgi Aruba da Leirmba Yai Thajaba Submarine Aduda Crew Yankum doi Tonkibani Aina Magna Makata Take Zarmana Sabasa Hinifugum doi Suraba Submarine Adu Nasijim Sakaki Ayu Anganbada Pau Pound of Pankidabani Aina First Admiral Junior With Zona Ike, Pau Pound of a Pankitaba Adugi among the vessel to life fair torpedo exercising Pantokadabane. Makatarakpa Aduba Pau Amadasu, Ulfa Igi Lalo Basing Sinabasina, ONGC employee home kidnap toukre. Oil and Natural Gas Corporation ONGC employee home Jim Sakashanabita, Ulfa Igi militant sing Sinabasina, Sebzagar District Kimarung Channa, Assam Nagaland Border Labor Corporation Asikilakwa the Labor, Oil Filtaki Fakre. PSU asina statement amada hai employee home adu basakang da bakulai paibasing jim sakaisagi anganbada sibjagar gi lagwa field leiba ONGC gi weak site amada gi phage bane arubida content sing asigi mar oiba pau khara asi pau dam jariba mari local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi yenbir bopna bakpa thaga sari channel asina tom da kanarbadi subscribe to video version subscribe to video loinana like and share to busuka wi kanupna makpo amaka hana thaga sari